Boh kaka, saboh rumoh, saboh keunoe. Ka, kan? Beudôh timot, jak bayeue fitrah Khadijah. Nyan payah lakée idin. Jak kubayeue fitrah kah boh, jeuet. Nyan baru jeuet. Meunyoe hana, cit ka wajéb keudroe jih, hana wajéb di timot. Sebab jih boh sapai raya. Hareuta hana. Payah lakée idin. Apalagi cit ka laén rumoh. Hanjeuet. Kan beutôi, keupala keuluwarga lam KK. Meujinoe keupala keuluwarga runcik tanyoe. Runcik tanyoe bék nyang mita meugeujak hai lé rumoh. Mak nyan tukang tanggong. Kon keupala keuluwarga tukang tanggong. Meunyoe lagée nyan. Nyang keupala keuluwarga lam huköm, kon keupala keuluwarga lam KK. Lam huköm soe keupala keuluwarga? Adalah ureuëng nyang mampu inan membiayai. Nyan keupala keuluwarga. Meunyoe runcik ka leumoh, runcik ka tuha, sakét, nyan keupala keuluwarga inan tanyoe. Kareuna tanyoe hak jok nafakah keu runcik. Nyan hana payah lakée idin. Pakon? Kareuna memang gobnyan tanyoe hak jok nafakah. Gobnyan kaya. Tanyoe pih kaya. Tajok nafakah keu gobnyan payah lakée idin. Gobnyan kaya, tanyoe pih kaya na hareuta. Keuneuk jok nafakah keu tanyoe, gobnyan lakée idin lé gobnyan. Keu tanyoe kaya beusapai, tanyoe na péng. Nyoe ka tateupeue kan? Barokon ka hana tateupeue nyoe? Ka tateupeue. Tapi beulaku lagée nyan. Ata barokon kiban teungku sah, ka rasa ju.